Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bozuk çekmecemi tamir edeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu tamir etmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani silikon makinem var, pensem var, çekicim vesaire falan var arkadaşlar. Bu eşyalarla, bu ekipmanlarla, bekleyin bir dakika. Bu bozuk çekmeceyi tamir edeceğim arkadaşlar. Bakın şu alt paneli kaymış. Bir tarafı dışta, bir tarafı içte. Arkadaşlar yani bunu halledeceğim arkadaşlar. Bunu şu tarafını da içe sokacağım. İlk önce vidalarını sökme işlemi yapacağım arkadaşlar. Neyse bugünkü videoda bunu tamir etmeye çalışacağız arkadaşlar. Neyse fazla uzatmadan videomuza geçelim. Videoyu aşağıdan beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Neyse videomuza geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda silikon makinemiz arıza yaptı. Bakın, nedenini ben de bilmiyorum. Neden arıza yaptı acaba? Vallahi bilmiyorum ki. Sanırım fazla ısınmadı. Beklemedik. Neyse diğer silikon makineme geçiyorum. Arkadaşlar. Diğer silikon makinem de bu. Bunda bayağı bir çalıştırmıyoruz. Bunu çalıştıralım bakalım. Evet arkadaşlar, gördünüz gerçekten makinemiz bozuldu. Silikon makinesi beyaz olandan sonra kırmızı makineye geçtim. Onun da tetiği bozuktu arkadaşlar, sıkması bozuktu. Arkada ittire ellerimi ağrıdı gerçekten. Zor bir işti arkadaşlar ama çekmece bozuktu, hiç açılıp kapanmıyordu. Arkadaşlar ondan sonra ben çekmeceyi tamir edeyim dedim. İçindeki bütün eşyaları boşalttım arkadaşlar. Böyle yani. Çekmecemiz tamir oldu, çok da güzel oldu arkadaşlar. Yani bayağı kendimi tebrik ediyorum. Siz de videoyu arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz arkadaşlar.